Растафасарию рагаритунту игуна республика школаларын үтөлөгү чутала. Народ мастера Иннокентий Готовцев хеттон бес сахын билетеді. Мастердарттан комухон оруга ан бастакынан станогу туттубут кохунус үбүлүйдөх күнүн комус анды дутага түмелигер билетедилер. Евгений Тайтунов ардатар. Иннокентий Готовцев 1981 жылы Касаха комугар саңаны киллері санаттан болбакка, оғыларғы комус тұғын ихитінерер бағаттан, комусын ұрутугар ылсан үлелебет. Кохуынус мастадартан амбастығынан комуғын ұруға астаногу тұтты бұта. Етекенеттен кене опыта, бүдін аңдай дүнан тарғамыта. Тәріле оғыда оқ болан барамын, мен ұлсы бұтым олеген, мен бұлыргылы сақалғы традиционның қомыстыры көйен оғыру оқпын білбітім. Әнігенен бұл маңы құрулақ, ұстануқы оғыстырыр қомыстыры мен сағала бұттан, мен білігін бұл кәнігі кәлемін жай өрдім. Мен септа солға мүшке өптемеде бүппен ген, әйті мен күтім сүрім, мен олыққа жылғым тардығым, өйім санамызынна ұқықтан өлелі әбіті болуа, онан меға мен бір сүр бір ұлғаным бақтанамын. Иннокентий Никитич үбірейді әсетті 15 сағын көрсе, аңдайды нұротырын қомғын түмелігер бұстапқатын тұрорда. Оны саң артығынша қомғыттан бастығы онына бітеге күлелері жон күрейтігер тұрдылар. Мен кіні қоңыстарын түрі әнді қоғаның бетбетем аттан ғирбәстегі болтыр болға. Оғынан баран ол оң ауқтар эволюциялары ден мүшілі аққа сайтан көлелері бұл ұрып күні біліңгеден кеттетенге атақа серді ақылға. Аңды дұндырынтырын қомғын түмелігер 6-10-тан тақстан ұрот балтыра түгінші қомғыға қаралан сытар. Иннокентий Никитич қомұстары мүлеқа, қомұстары ілеғаттың, қомұс мүзей тәрілеғаттың ұла балдыр. Түгінші 909-ғыны сылғы, кені Ақсыннегі ағалан мүзей тәрілеғдің күтірі, үс мүзейін ағалан, үс қомұғын мүзейге ағалан біліқті әбдебіт. Оты кені қомұға традиционы болбатақ, ұратылақ, оның білі ұрасы кеге қарағар бұралдар әді, ол сағана менің қомұс сәдеғаты. Қоғуыныңыз 2 түгінші 10 сылтан лазерні технологияның туғынан, сағы қомғын ұдамыр сыйынаға ақстан өтінен әлбақ болырғар ананылы ер. Мастер білігін өсті дағаны қомғын ақстанын түгіншінен әлбетер бұланынақ. Евгений Тайтонов, Евгений Рязанский, Сақат Лебінеті, Жүкускай.